Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Musiɓɓe an julɓe, hino woodi ko mi faalaa anndintinde leñol ngol. Honɗum woni ɗum? Ɓiɗɗo ko Alla okkata. Ɓiɗɗo ko Alla okkata. Ko woni sa faalaama ɓiɗɗo, ko maa tigga. Kono enen, woɓɓe e men no jogii ñaa kaanuɗo. Accano mi hakke. A yi'ay portoojo, ko heeferaaɓe dey, ɓe tiggindiray ɗo, tawde hara ɓe yiɗindiri, hay si ɓe jiidodaali ɓe luttida. Divorce watta fii ɓiɗɗo soraali hakkunde maɓɓe. Ɓee ɗoo le ko heeferaaɓe, ɓe gomɗinaa Alla, ɓe gomɗinaa Nelaaɗo. Ɓee Arabɓe, o naare, ɓe tiggindiray ɗo, fii ɓe heɓaali ɓiɗɗo, ɗum senndataa ɓe. Ɗum senndataa ɓe. Ɓe luttida. Illa an yasha Allah. Kono enen, enen leñol ngol, enen leñol ngol, si sonnaajo tiggaama ɗo duuɓi 2 ɓiɗɗo heɓaaki, famille on fuɗɗoo sikkitaade e makko ko boni. Fuɗɗoo mo wowlude ko boni. Fuɗɗoo mo ñakkinde. Ɓeyna seede. Fii ɓiɗɗo, fii ɓiɗɗo ko Alla jogii. No woodi annabaaɓe ɓe maraa ɓiɓɓe. Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam ko ɓiɓɓe njelo o mari? Annabi Ismail e annabi Ishaq. Ɓiɓɓe ɗiɗo pet e ngurndan makko ɗan fuu. Annabi Yaqub ɓiɓɓe njelo o mari? Al asbat. Ɓiɓɓe 11, si mi faljaali. Ɓiɗɗo ko Alla jogii. Ɓiɗɗo ko Alla jogii. Kono enen, a yi'ay ɗo sonnaajo no tiggee, si wonii duuɓol, maa duuɓi 2, maa duuɓi 3, ɓiɗɗo araali, ɓe jooɗoo, ɓe naata e noppi gorko on, ɓe waɗa ton, o debbo wonaa heɓanayɗo ma. Ko honto ɓe tippi e ɗum? Hay ɓee portooɓe wi'ooɓe ko affaire sengin, on kafaa sengin, maa ɗon kafi sengin, wallaahi, alaa annduɗo ko wirnii si wonaa Alla. Sonnaajo, o wonii ɗo sowiiɗo. Portooɓe ɗum ko France waɗi. Portooɓe ɓen inni ɓiɗɗo on wuurataa, ko yo ɓe ittu, si wonaa ɗum woni risque neeneejo on. Debbo on inni ñat ɗum waɗataa. Ko o julɗo, himo gomɗini Alla, ɓiɗɗo on si ɓe ittii mo ka teeƴe makko, o portay ɓe plainte. O inni ittataake, parce que ɓe ko heeferaaɓe. Ɓe jotto ɓe nama, o manda groupe sengin, groupe sangin, groupe worgo warga. Ɓiɗɗo ko Alla jogii, ko ɗum Alla subhanahu wa ta'ala daali ka deftere makko Suratul Waqi'a. "Afara'aytum ma tumnun? A antum takhluqunahu am nahnul khaliqun?" Ene o mani, o espermativo, ko onon moƴƴini mo, kaa ko Alla moƴƴini mo? Ko Alla. Ko honno portoojo on wi'irta an yo on kafa sengin, yo on seedu, on waawataa heɓudude ɓiɗɗo? Honto accuɗaa Alla subhanahu wa ta'ala? Honto gomɗingol ma Alla ngol? Honto hoolaare ma Alla nden woni? Jooni seedon. Parce que portooɓe ɓen inni en kafa sengin, la ilaha illallah. Est-ce que ɓe patiraaɓe men ɓaawo ɗo no anndunoo ɗum? Ɓe anndaano ɗum. Awa wota goɗɗo accitir sonnaajo mo o tiggi fii ɓiɗɗo heɓaaki. Alla daali, "Fankihu ma taaba lakum minan nisa." Si Alla okkidaali ma ɓiɗɗo e oo ɗoo, tiggu goɗɗo goo. Ko sonnaaɓe njelo tigga woni duuɓi 10, woni duuɓi 14, ɓiɗɗo araali. On gorko tiggoya goɗɗo goo, Alla okka on sonnaajo ɗon ɓiɗɗo, yiltitoo oo attanooɗo tiggeede to, kan kadi Alla okka mo ɓiɗɗo. Ɗum ɗoo fow ko holli ko qudratil ilaahi. Ɓiɗɗo ko e juuɗe Alla woni. Kono enen, si sonnaajo tiggaama, hitaande nden timmi, hiɓe tuɗi noppi. Duuɓi 2, hiɓe tuɗi noppi. Duuɓi 3, hiɓe tuɗi noppi. Duuɓi 4, ɓe fuɗɗo naatude e noppi ma. O na heɓoowo, o ko nii e nii, o no ƴettude ɗum ɗo, o no ƴettude. Illa Allahumma hara ko wonɗo e ƴettude. Haray enen kadi, si tawii ɗa yiɗi debbo, na fii ɓiɗɗo yiɗirta goɗɗo. Wota yiɗir debbo fii ɓiɗɗo. Yiɗu mo fii hiɗa yiɗi mo. Enen hannde, si debbo divorce, o mara valeur yeeso men. Si debbo jiidike, o mara valeur yeeso men. Giggol ko neɗɗo on yiɗata en personne. Wonaa ko iwtiri ɓaawo makko, na matériel. Si ɗa yiɗi goɗɗo, hay si ko mo yiitere wootere, a doga e ɓaawo makko. Si ɗa yiɗi goɗɗo, hay si o heɓii suudu tewu, a doga e ɓaawo makko. Si ɗa yiɗi goɗɗo, hay si tawi ko ko yi'ataa mo kon tun, a dogay ɓaawo makko. Si ɗa yiɗi goɗɗo, hay si ko ko nantaa tun hawa makko kan tun, a dogay ɓaawo makko. Si ɗa yiɗi goɗɗo, hay ko ko yi'ataa mo kon tun, taway no yonu ma, ça suffit. C'est pas parce que goɗɗo heɓi ɓiɓɓe, awa hannde kadi a duwaa ko mo yiɗde. La. Kono enen giggol men ngol ko giggol naaqis woɓɓe e men. Fii o heɓaali divorce. Fii o heɓaali accitu mo. Fii o heɓaali selu mo. Tiggu goɗɗo goo. No gasa Alla okka ma ɓiɗɗo e goɗɗo goo. No gasa kadi tiggaa tun on debbo maa ɗon ƴetta reedu, reedu nawlay. Siinaaɓe ɓen nawlay, woɓɓe ka siinaa maɓɓe ƴetti reedu to Alla subhanahu wa ta'ala bugoto ɓiɗɗo e maɓɓe kamɓe kadi. Jooni si ɓee ɗoo non seeduno, te kadi goɗɗo ko yo gomɗin Alla. Ɓiɗɗo ko e juuɗe Alla woni. Woɓɓe si neeɓi a heɓaali, ɓe fuɗɗo waɗde gorko on ella, maa ɓe waɗa debbo on ella. No wayi wa si en hoolaaki Alla. Miɗo anndi Arabjo ka men woni ɗoo, jogiiɗo carrosserie. Duuɓi 37 himo tiggindiri e ɓeyngu makko, ɓiɗɗo heɓaaki, kono hiɓe wondi haa jooni. Enen si ko enen, mi sikkaa no woodi jaɓoowo ɗum. Ɓiɗɗo ko Alla okkata, yaa ikhwan. Fii yimɓe Alla okkidaali ɓe ɓiɗɗo, ɗum yonaa ko senda ɓe, si tawii hiɓe yiɗindiri. Ko goonga, ɓiɗɗo no weli e dewgal. Kono an debbo on, si tawii ɗa waɗde devoirji maa ɗin, kanko gorko on mo waɗde devoirji makko ɗin, on fow on yahii ka médecin, ɓe inni hiɗon selli. Hannde kadi sabbe e mbawgal Alla ngal. Si gorko on no nawni o traito, ko ɗoo non jogiɗen ella. Enen worɓe fulɓe ɓen en jaɓataa traitaade. Buy e men jaɓataa traitaade, no mawnintini ngon sengo ɗon. Buy e worɓe fulɓe ɓen no mawnintini ƴettugol ɓeyngu mun, ɓe yaha ka labtaane, ɓe traitoda. No waawi wonde hara spermativoji ɗin ko mayɗi. No waawi wonde hara spermativoji ɗin ko maayi kon no ɓuri ko wuuri kon. No waawi wonde hara spermativoji ɗin no selbi, sperme on no selbi, o tekka no duwira non. Ɗum ɗoo fof no waawi wonde. Kono yimɓe men ɓen jaɓataa ɗum ɗon. Illa qilla qalila. Moodi, si tawii Alla okkoraali ma ɓiɗɗo, ƴettu ɓeyngu ma, jogitoɗaa mo junngo ngon. Yahon ka hôpital, yahon ka médecin, ɓe waɗana on analyseji ɗin, ɓe ndaara ma an gorko on, ɓe ndaara debbo on, ɓe annda honto problème on woni. Wota a wi'u yo debbo on kañun tun, tun, tun yo yahu an no. Hay si tawii non ɗa mari ɓiɓɓe nokku goo, no waawi hewtitaade. Kono enen, 95% ko debbo on tun ɓe watta ella. Ɗum ɗoo ko faljere, ikhwan. No fanɗi ka yi'ata gorko pullo ƴetta ɓeyngu mum ɓe yaha ka labtaani. Ñande min no juuɗe ɗen kolli ɗin taƴi, ɗi taƴaali, c'est un dit. Ɓen anndi, juuɗe men, kolli men ɗin taƴa, mais c'est un dit. Na yimɓe ɓen ƴettiri ɗum wasi hara juuɗe ɗen taƴi, taƴaali. No fanɗi, ndaare, ndaare ka sonnaaɓe sowiiɓe ɓen, ka ɓe yaata waɗugol visite maɓɓe ɗe, ndaaron so on yi'a ɗon accompagnante, hara ko pullo, no accompagni ɓeyngu mum, no fanɗi. No fanɗi. Minata alaa, kono no fanɗi. Ko minorité on ɓuri ɗuuɗude. Enen hiɗen jogii on complexe ɗon. Ɓeyngu ma wona sowiiɗo, yaltidon waɗon passear, yahon ka parc, yahon ka plage, no fanɗi. Ƴetta ɓeyngu ma ka poussette boobon kun, puusidon hara himo jogiti ma ka junngo ɗo, ma hiɗon keecondiri, no fanɗi. Jogitoɗaa ɓeyngu ma junngo e junngo, no fanɗi. Jogitoɗaa ɓeyngu ma yahon ka hôpital, no fanɗi. Enen ɗii ɗoo fof ɗen waɗi ɗi wasi ko harmuɗi, te ɗi harmaa ko dagiiɗi. A wattane yila, musiɓɓe julɓe, wattane yila. Dernier point on, si tawii sonnaajo e moodi mum ɓe galdi, sonnaajo on inni ko to kaari, "Accane lan hakke ko mi waɗi on ko." Gorko on inni, "Mi acci." Hay si hewtaali ka ɓernde makko, an debbo on wata maapo fii ɗum. An maapo ko o wowli kon, o inni waccanii ma lanni, si mo faalaa yo hewtu ka ɓernde, si mo faalaa wata hewtu ka ɓernde. Sabu an a sutaaki ko suuɗii, ko anndi ko suuɗii kon ko Alla e kanko suuɗuɗo on. Wata maapo fii ɗum. Ɓay na sey ka ɓernde makko nden. An ko innaɗaa ko toragol yaafuye. Amma hewtii ka ɓernde, hewtaali ka ɓernde, ɗum alanaa ma. Parce que sonnaaɓe buy landotoɗen lande. "A moodi am min ni ɓe accana hakke, kono hewtaali ka ɓernde." Honno anndirɗaa hewtaali ka ɓernde? Kanko wolan ma hewtaali ka ɓernde? La. Enen ko ñaaweten ko, ko feeñani en kon, ko suuɗii kon, ko Alla joganii ɗum ɗon ganndal. On faami? A waray ko enen yo worɓe. Mi torike on, mi jeeji on, si ɓeyngu ma ƴettanii ma reedu, Jogito mo junngo ngon, alaa ko ɓuri labeede ɗum, yaadon ka hôpital. Ya subhanallah. Anndaa ko ɓeyngu maa. Moolanaa mo reedu ndun. Debbo no yiɗi ɗum. Say junngo moodi makko fawii ka reedu makko, ka boobo makko. Wallahi, alaa ko ɓuri welde ɗum. Kono enen no fanɗi waɗooɓe ɗum.